Хьайн куьйга кӀелахь болх беш нах болуш вуй хьо, нахана алапа луш вуй хьо, и къамел хьоьга ду. Тидам биний аша, кегий нах шайн махкара буьйлуш, бусалбачу нахана юкъера ара а буьйлуш, я Россин пачхьалкхе хьалабоьлху уьш, шабашки, я кхечу махкаш муххале дӀабоьлху уьш, масала. АттагӀа дахар карор дарийтахь. Цу бахьана хӀун ду ойла йиний аша? Шу-м дац техь церан бахьана, уьш дӀабахар? Уьш шайн ден-ненан куьйга кӀелара арабовлар, я уьш шайн доьзал Ӏа а кхуьссина дӀабахар? И доьзал шайн дех хьегар, я и да шайн доьзалх хьегар? И бехк цу юкъахь шу декъаш хӀума дац техь аьлла, ойла йиний аша цхьаммо? Тахана, масалан, хьуна хаа деза, ахь нехан хьакъ дӀалуш ца хуьлу-кх нагахь санна, масалан, жима саг ву, цунна Нохчийчохь болх бича, масалан, 30 тысяч зарплата ло, 40 тысяч зарплата ло цунна. Изза болх цо, масалан, вахана Петербургехь бахьа, я Севере бахана бахьа, цунна цунах 150 ло, масалан, боху, изза болх. ТӀаккха и хӀун ду, и вай, и дала таро йоцуш ма дац и вай. И вайна аттагӀа долу дайн кхин иза-м цу мехахь карор вара, Ӏедало муххале и хьалуш далехьа, и нахана догӀуш ду аьлла хьалуш далехьа, и дӀа ца далам, и зулам ду, и зулам ду. ХӀунда аьлча, хьо нехан тахана хийла хаа кхойна, стройкехь болх бина, масайтта баттахь ахча ца делла, масайтта баттахь, царна цига болх бан луур ма дац иштта меттехь. Хьуна ахча лур, ахь, масалан, хьанал къахьегча, хьуна цунна ахча луш ца хилча, хьанна луур ду цигахь болх бан? Цундела Дала: «ولا تبخسوا الناس أشياءهم», аьлла. Наха хьоьгуш долу къа кӀеззиг ма хета аьлла АллахӀ Дала. Ткъа Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Сунан Ибн Маджа чохь деана долу хьадисехь хьахдина, нехан хьуна тӀе болх беш болу нах буй, церан хьацар дакъа даллале, церан хьакъ дӀалолахь аьлла. Цунах иза хьо царна гӀуллакх деш вац, хьо церан хьакъ дӀадала дезаш ву. Ткъа уьш дӀабоьлхуш хилахь, и бехк буй, и доьзалш бохаррий, и адам динах дохаррий, и дӀадахана долу, и шабашки доьду аьлла дӀадахана долу царна, Наташи, Сашин тӀе вахана Ӏаш вегий. ТӀаккха и цара лелош йолу боьхаллий, и вай духуш долу къаммий, вай къаман юкъе духуш долу гӀиллакхий хьо, цунах цхьа хьевзина, хьевзина цунах декъаш хуьлуш ву хьо. Хьайн кегий нах, хьайн махках болуш болу, хьайн къомах болуш болу, хьайн динах болуш болу кегий нах арабовла, дӀа а бахана, кхечанхьа дӀа а бахана, шабашки баха а бахана, болх бан ахь уьш цу хьоле бохуш хилча, хьо церан декъашхо ву. Хьо оцу зуламан декъашхо ву. Цундела вай муххале ахь белхало оьцучу хенахь, муххале хьо цунна метта дӀа а хӀоттош, хьайн ваша цунна метта дӀа а хӀоттош, хьайн вешан дийриг цунна дан а деш, цунна тоьар долуш долу хьакъ гӀотта а деш, цунна Ӏуна а деш, хила безаш бу вай тахана, вай къоман вай са ца гаттича, вайн метта цхьаммо са гаттийр ма дац.